Barakallahu fikum hinge dangoommo na ledonke keeshshe barakallahu fikum Maganu alegeehu subhanahu wa ta'ala kageeshshire coyi're malaikootisasi xa'me mannootasi isira yite sabbartinore jannatisinni hagiirsiisanno gede mine qixxeessanonsa gede minu qole hakkuno Beytal Hamdi galatu mine tineenna insara qarru iilleennansa Hakko qarrira cincite, Allahara yite hexxite, Allahara yite ga'ara assaa'mite, Allaha galata qolaanke konne cincinummoro yitino mannootira Allaha qixxeessino mine Beytal Hamd yinanniha Allaha aanonsa yaate Baarakallahu fiikum. Aw kama qaala Nabiyyu sallallahu alayhi wa sallama yaquulu Allahu lahum udkhulul jannata yawmal qiyaamah alladhiina maata lahum awlaadun fi sighar wa yaquuluuna laa Yaa Rabbanaa hattaa na'khudha aabaa'anaa wa ummahaatanaa khudhuu bi'aydiihi bi'aydi aabaa'ikum wa ummahaatikum fa'adkhuluhumul janna. Kuri mayyaanno Maganu jannata e'e yaannonsa woyite kuri mannooti mayitawo? Aye jannata de'neemmo? Ninke ea geeshsha annankenna amuwanke annuwankenna amuwanke adhine e'nammo geeshsha die'neemmo. Ninke tiyo konne qaaqquulle afi'noommohu annuwinkenninna amuwinkenni afammeetina Annuwinkenninna amuwinkenni afammeetina, techo kayinni ninke annuwankenna amuwanke agurre jannata de'neemmo yitanno yaate. Barakallahu fikum. Hakka woyte mayyaanno Allah subhanahu wa ta'ala annuwa'nenna amuwa'ne adhitine e'e xa jannata. Annuwa'nenna amuwa'ne adhitine e'e xa jannata yaansa yaate Allah subhanahu wa ta'ala qaaqquullu shiimmaaddu hee'rinna hee'rireenna sabbarra ikkiro Allah qolaaw galati kone lawa barakallahu fikum. Wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu qala أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يقول تعالى ما لعبد المؤمن عندي جزاء إذا قبضت صفيه من أهل الدنيا ثم فاحتسب إلا الجنة Maganu soqqamaasinchi coyi'rino hadiisi giddo, Haleegiwa Magani mayyaanno? Halaalintanni dikkino mittu borojjichi'ya mu'mina ikkino borojjichi'yara galatu dikkinosi, mitto isira qaaqqu ilammosiha shineennasi Dancha qaaqqo baxaaha tenne baatto aana shine reennasi, Maganu ayajonni reennasi, hakkuyira sabbarino manchira galatisi, isi Maganuyiwa sabbare kae hexxino manchira galatisi, jannataholla woluri dino yawo subhaanahu wa ta'ala. Konne ikkino daafira mayi hasiisawo yaa Maganu tenne baatto aana borojjootasi Maganu tenne baatto aana borojjootasi kalaqe duuchuri fatanino. Hakkoye fatanira cincite mannoota Maganu jannatisinni galata qolawo gede qaale eino yaate Baarakallahu fiikum. Anasi odeessino hadiisi giddo loososi Maganu baxona yiino yawo. Maganu soqqamaasinchi yaanna macciishshummo yawo. Mayyaanna? Inna Allaha azza wa jalla qaala idha ibtalaytu abdii bihabiibatayhi fasabara Cawwadtuhu minhumul janna muttafaqun aleyh. Mitto borojjicho'ya fataneennasi hakkuyi ani fatanoommosi fatanira cince lamenta illesi huneenna illesi lamentera cince kaeentinni anera yee sabbarewo manchira ani kayi hakkoye lamente ille bayicho jannati'yanni galata qoleemmosi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fasab waruwiya وروي ابن مسلم وعن عطاء بن رباح رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ابن عباس قال ألا أريك امرأة من أهل الجنة قلت بلى قال هذه المرأة السوداء أتت النبي صلى الله عليه وسلم فقالت إني Inni usra mayatu lawi'ne mitte mancho ayati Ibnu Abbaasi yiino yawo. Aye yaanno? Axaa'i ibnu Rabaahiha mayyaa ani halaalintanni kuloheni leellishoe jannatu mancho Jannatu mancho leellishoeni yiita mayyii? Taarike assire kaeentinni eena leellishie di hakka woyte mayyiiyya? Kuno lai, tenne mancho kolishsho mancho tini mitto barra Maganu soqqamaasinchiwa dagge yitu yawo. Halaalintanni ani ra kuni gaggawate dhibbi nooete. Dhiwameemma, doogote uweemma. Doogote uweemma woyte uddano'ya anete aani'ya mulqantaona Magano huucce ureemma gede yitu. Yitu woyite Maganu soqqamaasinchi mayyii? Hanni ati cincittaa ikkiro atera Maganuyiwa galatu noohe, hasi'rittaa ikkiro kayinni hasi'ra hoogittaa ikkiro uratta gede Magano huucceemmohena yii Maganu soqqamaasinchi. Cinceemma yite cincitu woyite hakku gedensaanni Maganu soqqamaasinchi sabbarittaa ikkiro jannatu noohe. Atera sabbarittaa ikkiro jannatu noohe. Kayinni ati cinca hoogittaa ikkiro huucceemmohena yii. Maahoyye cinceemmona uddano'ya calla mulqantanno gede du'a assi''eteenna Allah subhaanahu wa ta'aala Maganu soqqamaasinchi du'a asseennasi layinkita uddanose hatti dimulqantinose yaa Maganu soqqamaasinchi. Uddanose dimulqantinose layinkita hatti mancho kayinni jannatu manchooti yee Maganu soqqamaasinchi togo yee coyi'ranna afoommo yaa. Na hakkuyi giddonni asharxu sabri sayikkiti sabrete wonanummote giddo maati sabrete sharxe noose yaate sayikki seera e'neemmo sharxese maati seerise sabreehu maati tiniha ikkiro hakku maati assabru inda sadamatil uula Umo sabire dagge cinqe mitte qarru mittu dayikisaa woyte sabbarate manchi beetti qarru ilasi woyte rahe kaeentinni sabbarate gedensaanni sairi saeenna ikkaata ikke ga'naahu ga'ne iso tooto bibbicaahu bibbice huduuxxaahu huduuxxe uddano daddaraahu daddare ani bao yee kae sabbarre sabbara sabbara dikkitawo sabirete nawote cincate nawote mamootite inda sadamatil uula umo daye kaeentinni wodana ganaa woyte yaate Qarru mitiimma balaa udaye wodana ganaa woyte sabbarroy sabbaraati yaw. Wa an Anasin radiyallahu anhu qaala marra rasuulullahi sallallahu alayhi wa sallam mitto barra Maganu soqqamaasinchi mitte mancho qabrete mule uurrite wi'litaatiwa daye kaeentini yii yaw. Ittaqillaha wasbiri Magano waajji cinci yii woyte mayitu ilayka anni Hoolli anewi yite ka'eentini mancho hatte Maganu soqqamaasincho diqatte cancitu woyite mayyii Maganu soqqamaasinchi gedensaanni mannootu affe ka'eentini ati togo yiittohu Maganu soqqamaasinchootiwe mayira togo yiittohu Maganu soqqamaasinchootiwe togo yiihe ate yitu woyite daqqe ka'e Maganu soqqamaasinchi waalcho daggo waalcho gangante e'e mayitu faqaalat alam a'rifuk ani diafoommo ati ikkoottotana yaa Maganu soqqamaasincho Yite ka'e xa'mitu woyite Maganu soqqamaasinchi mayii, Innama sabru inda sadamatil uula. Sabrete yaa cincate yaa umo qarru iilli woyiteeti yee kae qolino yaate. Umikkihu umo sabbarate. Layinkihu alistirjaa Maganuyiwa higate. Mayiine? Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun yine ka'neentinni Maganuyiwa higate layinkiti sharuuxu sabreehu giddo yaate. Hakkuno rawaa Muslimun fi sahiihi min hadiisi Ummi Salama radiyallahu anha qaalat sami'tu Rasuulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaquul maa min abdin tusiibuhu musiibatun yaquulu inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun Allahumma ajirni fi musiibatii wakhlif lii khayran minha illaa ajarahu Allah. Alegoo Magani subhaanahu wa ta'aalaa Mittu manchi mitto qarra abbeenna, mittu isira qarru iilleennasi, musiiba iilliteenna, kuni Maganuwiinni ikkinoe yiiha ikkiro, Magano'ya konnira galata ati qolie yee kaeentinni Maganuwiwa galata xa'mi'riha ikkiro, musiiba iillitinosira, Magano'ya konne aneawi bainoehura, woxu bainoehura woxe ati kaffalie, ooso reyitinohura ooso ati kaffalie, saada reyitinohura saada ati kaffalie, bayicho ati worie yee kae, minu giiraminohura mine Maganu ati bayicho ati minie yee kae, Ee, Magano huucci'rino manchira Maganu hakkuyira bayichono worisikki diagurawo, galatasino qolikki diagurawo Maganu yawo. Rasuul alayhi salaatu wassalaam. Wa akhlafa Allahu khayran minhu. Maganu hakkuyinni roorinoha bayicho woraosi yawo. Qaalat Ummu Sulaym falamma tuwaffiya Abu Salama wa man khayra min Abu Salama. Ummu Salama Abu Salama ree yannara Rasuul alayhi salaatu wassalaam togo yee rosiisina, Ani xa Magano'ya isinni roore bayicho worie isi bayicho yeenna, Abu Salamanni Maganu rooru ayino? Dambete baxxawo lawinoe. Maganu galtenkerano hattoo baxille atinke. Ukhlufni khayran minhu, isinni roore worie, isinni ani bayichoho roore kaffalie yeemmahu ayeti? Hanni isi ayi nooe? Mama nooho? Ayera bayicho worie yeemma yitu woyte, qaalat fatazawwajat min rasuulillaahi sallallaahu aleyhi wa sallam wa man khayrun min rasuulillaahi sallallaahu aleyhi wa sallam Maganu hattete ise huuccidhe yite hadhe huuccidheenna Maganu soqqamaasinchi yiino daafira qaalesi ayirrisse halaale huuccidhuta Maganu hattee huuccattose wonshe Maganu soqqamaasinchira galte ikkitawo gede assiyonse. Hakkuyi gedensaanni mayituyya wona Abu Salamanni rooru ayino huntiyona xa kayinni ayeti Maganu soqqamaasinchi Rasuulin aleyhi salaatu wassalaam isinni rooru ayeti? Ano Alhamdulillah yite ka'eentinni Maganose galattino yaate Barakallahu fikum. Konne afi'ra dandiitinohu mayinniiti? Galatatenninna sabbaratenni, cincatenni Allahra galtesi yaati Ummu Salamara galtesi reyitu yannara cincite Magano'ya ajireno ati uue, isinni rooreno ati kaffalie yitino daafira Rasuulu alayhi salaatu wassalaam kaffalinose Maganu. Konnira mayi hasiisawoyya? Qarru iillaa woyite, addi addi musiibi iillaa woyite, Rasuulira barruyi mitto barra minesi gana caabbichu umisi xoeenna mayino? Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uuni. Mayira yiitto yaa Rasuulallah kunino musiibahona yeenna ee muslima dararawarichi baalunku musiibaho yee qolino yaate Maganu soqqamaasinchira. Konnira baalunku shiimurichino iilliro jawurichino iilliro maati hasiisaonkehu? Sabri hasiisao, galatu hasiisao. Walihaada qaala Yaquubu hiina faqada ibnahu Yuusuf Innamaa ashkuu bathii wa huznii ila Allah, ani qarra'ya dadille'ya Maganoho ku'leemmo yiino yaate. Mayi hasiisawo daafira? Sabre hasiisawo daafira. Wa alla sayikkihu maatiyya? Sabrete shuruuxi giddo, sabrete seeri giddo, wa alla yashtaki ila Allahi, Maganoho Maganoho ku'la hasiissawo, qarra iillinoha Maganoho ku'la hasiissawo. Qarra iillinoha Maganoho ku'la hasiissanno. Kayinni Maganu assino qarra mannaho ku'la dihasiissannona, mannaho Maganu togo assie yine ka'neentinni Maganu manna kaa'lisiisi'ra dihasiissannona, iillino qarra kayinni Maganoho ku'la hasiissannota kulanke sayikki seeri yaate. Al-bukaa'u laa yunaafi sabra, hakkuyi giddo kayinni wi'la sabre duntanno. Manchi beettira wi'la sabre duntanno. Yaqulu nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fi riwaayatil Bukhaari wa Muslim, inna Allaha laa yu'adhibu bidam'ati aynin wala bihuzni qalbin walakin yu'adhabu bihaadha aw yarham bihaadha. Maganu soqqamaasinchi mayino lawi'ne manchu beetti diamadamawo arrawisinni coyi'rewori diamadamawo illesi hindiiddonni balu iilleennasi qarru iilleennasi qaaqquullu reennasi galte reeteennasi oosichu roduu reennasi wi'leyohunni diamadamawo mayinni ikkinnina xaano wodanisi dadillinni wodanisi masilli diamadamawo mayinni ikkiina Kuni coyi'rinorichinninna konni coyi'rinorichinni rahmata ikka, kuni coyi'rinorichinni amadama. Azabamaahuno mayinniiti? Arrawu coyi'rinorichinniiti. Qole kaeenti rahmata assasihuno Maganu mayinniiti? Arrawunniiti yee arrasi widira qole kaeentinni akeekiyo woyimi leellishiyo Maganu soqqamaasinchi. Baarakallahu fiikum. Na konni daafira mayi hasiisawoyya? Arrawuyi coyi'neemmore danchare coyi'ra hasiissawo, sabbara hasiissawo, arrawunni anfummore coyi'ra dihasiissawo, Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun yaa hasiissawo, ani bao woy ane balaxilla haa'ra yinankunni Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun yaa hasiissawo. Konni daafira Alegewo Magani rosiisinonkenna Maganu soqqamaasinchi hadiisisinni rosiisinonke roso konne loosu aana hosiinseemmore Maganu assonke, halaalintanni cincineemmore cincano Maganuyiwi afi'neemmota Maganu assonke. Dagganno lamalara xaandammo geeshsha keerunni Allaha kheyri ledo'ne ikko. Wa sallillahumma wa sallim wa baarik ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.